Andilibulisa ibandla nangalena imfaya namhlanje ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Bandla mandixolise ngobana ngabantu ndizawufunda from ifowuni, andiphethanga iBhayibhile when I left for work this morning. Ndiye ndalibala zonke izixhobo zam, ndayilibala iBhayibhile, so ndiyaxolisa kakhulu. Ndicela sicule eso sitando sokugqibela quickly. For a long time, i-message endiyiphathisiweyo imfutshane kakhulu, so ungathi ngokuthi ufama ndenze introduction ithi kanti ndenze conclusion. So let's pay attention. Ndizawucela sithathe iBhayibhile zethu sityhile phaa kuProverbs 3 verse 5 to 7. Proverbs 3 verse 5 to 6, not 7, 5 to 6. Ndizawufunda nabamfumeneyo. Ufundeka ngolu hlobo: trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your path. Inkosi mayisekelele ufuna kwezulayo ngoku nangonaphakade, amen. uAdam noEva ngexesha babebekwe emyezweni, they only had to live through ilizwi likaThixo. They didn't have people to look from okanye to learn from. They had only one commandment ababeyinikwe nguThixo, into yobana ngaba mabangatyi emthini osesazulwini sesomyezo. They only lived through lo mthetho uyi-one kuphela. They only had to keep that commandment. But because of ukungena kwesono, isono saye sadistructure everything. Sayenza into yobana ngaba ilizwi likaThixo liphume ezintliziyweni zabantu okanye liphuke ezintliziyweni zabantu. So ngenxa yaloo nto leyo kwanyanzeleka uThixo into yobana ngaba after umntu ewile esonweni, after umntu ethe wa-indulge into sin, kwanyanzeleka into yobana ngaba ilizwi lakhe okanye ii-commandments zakhe athanda ukuzithi chapha okanye aze kube zibe ninzi than one, because he was trying to protect us from what Eve did. He was trying to protect us from doing the same mistake that Eve did. So kwanyanzeleka into yobana ngaba makubekho imithetho emininzi engenayo emntwini okanye emsurroundayo okanye emprotectayo umntu. Not only just imithetho, but there is kwiBhayibhile there's also abantu ababephila ngapha phambi kwethu abenza izinto that we need to learn from. Abenza mistakes abanye babo, abanye benza izinto ezinhle, ezo zinto zirecordwe in the Bible so that we can learn from them. Apart from the word of God, we have lives zabantu that we need to learn from. So asinayi excuse into yobana ngaba sithi ayisone because of this, because uThixo uyenzile yonke inzame zento yobana ngaba singuni okanye singayiphindi mistake uEva noAdam ababeyenzile. Now kule verse uthi apha trust, the first part apha kule verse uthi trust.
Xa sijonga into kuthiwa yi-trust, it's something that is very crucial kubomi bethu bobuKristu okanye kubomi bethu nje noba awungumKristu. It's something that is very crucial because when you trust someone, you tend to let your guard down. When you trust someone, you tend to be free around them. Ispirit sakho siba free, you are relaxed around them because you trust this person. Ubomi bakho uyabazi into yobana ngaba be safe with this person. Whatever it is this person says, kulula into yobana ngaba uyenze because uyamthemba. But umuntu ongamthembiyo ongamtrustiyo kunzima into yobana ngaba uthathe ilizwi lakho ulenze okanye uthathe imiyalelo yakhe uyenze. So that's why uThixo namhlanje esithi trust in the Lord. Trust in the Lord ngenhliziyo yakho yonke and lean not into your own understanding, because uyayazi uThixo into yobana ngaba i-trust is something that ezakusenza into yobana ngaba sikwazi ukubuilda a stronger relationship with him. If bana ngaba sinayo i-trust okanye sina ukukholelwa kuThixo, it will be easy for us into yobana ngaba senze imithetho yakhe because siyamthemba. It will be easy into yobana ngaba silandele ekhondweni lakhe because siyamthemba. It will be easy for into yobana ngaba sibe free around him. Sinekele inhliziyo zethu ngokupheleleyo kuye, sinekele ingqondo zethu ngokupheleleyo kuye, because there's something that is called trust between us and God. That's why I said trust in the Lord and lean not into your own understanding. But the saddest part is that kulento uThixo ayithethayo apha esithi trust in the Lord and lean not into your own understanding. The saddest part ebomini bethu is that i-trust yethu kuThixo is replaced by our own understanding. I-trust yethu kuThixo is replaced by i-knowledge yethu. Ukwazi kwethu kakhulu kusenza into yobana ngaba uThixo singamthembi, sithembe ukwazi kwethu okanye sithembe i-knowledge yethu, sithembe ingqiqo yethu nenhlakanipho yethu. Ngeyona nto i-very dangerous ebomini bethu, and that is one thing that is very unfortunate. If bana ngaba siyajonga phayana siyalijonga ibali lika Adam lika Eva xa waye elukuhlwa inyoka emyezweni, ufika uLucifer apha athi okokuqala uqala build i-trust between yena noEva. Ufika mbuzo into yobana ngaba utshilo na uThixo into yobana ngaba ningatyi emthini osesazulwini somyezo? Aphendule nayo uEva athi ewe utshilo. He was trying to build the trust, ezama ubonakalisa okanye ezama into yobana ngaba uEva acinga into yobana ngaba he cares about the well-being yabo apha emyezweni. So ngenxa yaloo nto leyo wayibuild i-trust ngolo hlobo. Emveni koko it was easy for him uba ngabamlukuhle athi no man, it is not like that. uThixo the reason why esithi yenzani ngolu hlobo, it is because of this. uEva kwa easy into yobana ngaba makawe kule nto because he trusted uSathana, because uSathana uqale wabuilda i-trust kuye between yena naye. So it was like that. Ukuwa kwethu sometimes esonweni, it is not because sihambe okanye sayozihenda ngesono. It is because of indlela esicinga ngayo, indlela esibona ngayo okanye esingayithathi ngayo serious ilizwi likaThixo. Sitruste ezethu i-realization okanye ezethu ingqiqo ngaphezu kwento yobana ngaba sitrusta ingqiqo kaThixo. Now indlela zikaThixo amaxesha amaninzi, they don't make sense. Before ndingene apho ndicela ukunibalisela istory of a child. I know maybe some of you, most of you might know this story, but ndizasibalisa either way. Kuthiwa there were people ababekhwele kule nqwelo moya betravelisha ke from one country to the other. Kuthiwa apha elentukeni iplane le yayigcwele, and there was a child owayehleli phaa ekoneni ezidlalela ngeecrayons zakhe, ezibhalela ngeecrayons zakhe. Kuthiwa while besatravelisha to the other country, kwakho uqhwithelo apha kwisky, kwa izinto zazamazamana, iplane lena ayabi nakuzinza yazamazamana, yahamba iqhiqileka apha endleleni. Kuthiwa abantu were panicking, of course, because babengayazi into yobana ngaba kuza kwenzeka ntoni na, babebona ubomi babo bu-in danger. So kuthiwa while kusenzeka le nto, a certain man
that was sitting in front of this girl, he noticed into yobana ngaba this child yena akanalo ixesha layo yonke lento yenzekayo. She is not bothered. She remained ebhala kule nto yakhe, ekrayonisha. Akho nto ayibonakalisa ngathi uyapanika, akho nto ayibonakalisa ngathi uyoyika, akho nto ayibonakalisa ngathi concerned with what was happening around her. Kuthiwa nyani ke ile nto kwayenzeka into yobana ngaba bayolenda safely. Kuthiwa after belendile safely, this man yabaleka yokhangela lo mntana, uyabuza into yobana ngaba sana lwam, njengoba ngaba kwenzeka lento yonke isenzeka phayana, abantu were panicking, abanye they were crying, abanye they were screaming, but you were not bothered. You felt everything that was happening around you. You saw everything that was happening around you, but you were not bothered. Why was that? Uthi lo mntana xa ephendula, because my father is a pilot. Lo mntana lona, even though everything was happening around him, eyona nto yayi strong, even though the storm was strong, even though every fear around her was strong, even though panic around her was strong, but the most thing eyayi stronger than everything that was happening around her, it was trust towards utata wakhe. The only thing that was stronger around her, it was trust around towards utata wakhe. He trusted utata wakhe more than the circumstances ezazi surroundile. He trusted utata wakhe more than the danger that was ahead of, that was in front of him. He trust yakhe yayi stronger than anything that was happening around him. That is why uThixo sithi trust in the Lord, because uThixo ufuna into yobana ngaba whatever yenzekayo, circumstances ezenzekayo around us, they should not shake us. Trust yethu mayibe yiyo sizinzisayo while ihlabathi lizamazameka. Trust yethu okanye ukholo lwethu kuThixo malibe lilo olusenza into yobana ngaba sizinze. That's why esithi trust in the Lord, because yiyo qha ukuthemba uThixo nokukholelwa kuThixo kuzawusenza into yobana ngaba while ihlabathi libhukuqeka lizamazameka, thina sime singazinzi. Izinto zikaThixo azenzi sense, and uThixo uyenza ngamabomu loo nto leyo. Xa ndizawuvala, uThixo uwatrainile amaSirayeli to trust in his word. Uwatrainile amaSirayeli to trust in his word, because uzawubona into yobana ngaba izinto uThixo wayezenza namaSirayeli okanye ngexesha lamaSirayeli zazingenzi sense, kodwa yefuna into yobana ngaba batruste ilizwi lakhe eliphuma emlonyeni. Bangatrust ilogic yabo, bangatrust i-understanding yabo, bangatrust i-knowledge yabo, but batrust what was coming out of God's word, of God's mouth. AmaSirayeli ngexesha lento yobana ngaba baphume kwaFaro belekwa zi-chariots zikaFaro, kwakufuneka into yobana ngaba besaviwe from this ordeal. There was intaba emacaleni kwabo, kukho ilwandle libomvu in front of them. uThixo uthi kubo, xelela, uthi kuMoses, xelela amaSirayeli amove forward, they must walk forward, angene apha emanzini, angene apha elwandle. It did not make sense kumaSirayeli loo nto leyo into yoba ngaba uzawuthi silekwa ngamayiphutha uthi wena masiyongena elwandleni elubomvu. It did not make sense, but uThixo wayebatraina into yobana ngaba trust my word, not your knowledge, not your logic. It might not make sense, but I know what I'm doing. Uthi xa etyiwa zinyoka entlango, athi into yobana ngaba jongani kwinyoka yebhedu, whoever otyiwe yinyoka entlango makajonge kwinyoka yobhedu. AmaSirayeli had knowledge of ukutyiwa zinyoka, babeyazi into yobana ngaba what to do xa utyiwe zinyoka, babenawo amachiza into yobana ngaba bakwazi ukuziphilisa xa betyiwe zinyoka. Abanye babo they did that, but abo babethemba ilizwi likaThixo, bathemba i-knowledge yabo, bakwazi into yobana ngaba baphile xa bejonge kwinyoka yobhedu, because bathembe uThixo, bakhange baline in their own understanding. Xa kwakuthiwa amaSirayeli mawajikeleze iindonga zeJericho once a day for 7 days, it did not make sense kubo into yobana ngaba zizawudilika njani ezi ndonga nxa sijikelezayo. Singamadoda, sinamandla, singakwazi into yobana ngaba sithathe iitools zethu sibethe olu donga, but uThixo wayefuna into yobana ngaba batruste le nto iphuma emlonyeni wabo wakhe, bangatrust i-understanding and their knowledge nobuchule babo. He wanted them to trust in him. Ebomini bethu sinikiwe izinto ezininzi okanye imithetho emininzi
That doesn't make sense sometimes. And we have solutions kuzo zonke singabantu sinengqiqo sine-understanding singabantu aba-clever, and we have solutions most of i-problems esinazo. But uThixo uthi phumani kuloo nto leyo. I need you to trust in me. Nokuba ngabe une-solution kodwa mamela ilizwi lam, uthobele intando yam, wenze le nto ndiyithethayo ukuze ukwazi into yoba ngabe uzophumela ngaphaya. I-understanding yakho and your knowledge ayizukwazi ukuphumelelisa ngaphaya, kodwa ukuthobela kwakho uzawukwazi into yobana ngaba kukuphumelise ngaphaya. I-reason yoba ngabe uThixo kanti usinika yonke imiyalelo okanye zonke ezi zinto, ufuna into yoba ngaba sifunde ukuthobela, sifunde ukwazi intando yakhe nokwenza intando yakhe. Zikhona izinto ebomini ethu that have replaced ilizwi likaThixo. Zikhona izinto because of our knowledge ezithe zareplace ilizwi likaThixo ebomini bethu. Zininzi imithetho esinikweyo, eminye ithi gcina isabatha, eminye ithi khupha isishumi, but because of thina si-clever kakhulu, we find ways of not doing that. Si-replace ilizwi likaThixo with our own understanding and with our own logic. Nxa ndivala, remember this. Our knowledge becomes destructive if it replaces ilizwi likaThixo ebomini bethu. Inkosi inisikele. Amen. Ngaba lithini ibandla emveni kwamazwi amakhulu kangaka? Amen. Amen. Sibulele sister. Xa siyibuyisela emnyango lenkonzo sale siphakame number 59 sicela nemncwadini asithandazele. Number 59. Wesley
Nkosi la amazwi akho awuseyikuthi Nkosi ngale sabatha yakho ikulo. Sibulela Thixo uba besingalindelanga msindiso nokulunga uba kuzawufika kuthi Nkosi yami amazwi azawusinika isibindi Nkosi yami xa sifathula Nkosi yami enhlanga yehlabathi Nkosi. Zininzi izinto Jehova nokuthula abantu abadibana nazo ekuhambeni ehlabathini apha Nkosi. Siyabulela ke wena Jehova nokuthula uba sizisele Nkosi ilizwe elithi trust in the Lord, not ngokuvisisa kwakho Jehova nokulunga. Kuba Jehova nokuthula wena uvisisa izinto esingaziboniyo. Imeko yonke Thixo esehlelayo xa singatrustanga kuwe Nkosi, ngajika Nkosi yami silahlekise singafiki nokufika ebukumkanini. Siyabulela ke Jehova nokuthula isithethe osizisileyo Nkosi yami othethe ngaso. Ngamsikelela Nkosi yami nemuli yakhe Jehova nokuthula ekhaya asuka khona. Wengeze Nkosi yami intsikelelo nabo Nkosi ubanike ithemba Nkosi bangatrusti ezinye izinto njengefeni. Sibulela ke Nkosi bonke bebephethe Thixo sikelela ikhaya ngekhaya elilapha. Kuthi abo bangakwazanga ukuphumelela ukuza Thixo nabo Jehova nokuthula ilizwi lakho malifike Nkosi yami lisithi trust in the Lord Jehova nokuthula. Ibanathi ke Nkosi ngoxa sawugoduka sibheke emakhaya. Kusele wonke umuntu Nkosi yami xa silala sithethe izigqibo Nkosi yami zokuba sizawuvuka size enkonzweni Thixo. Ingawena ungasifikisa ngokuthemba kuwe Jehova nokuthula. Konke okusicela sikuthembile ukuzawusenzela ngaye wasifelayo Yesu Kristu siyabulela. Amen. Amen.